Tingisa, ekumbe, notankuna, ekumbe, mbarenge abare koba emeremo yabo. Banto bonsi pi abare kominyoka, baigwe ng'eki kegotera ngento ki, gose bono tari bo? Amang'ana Omonene abeire echeche ase bare, tibari kogokigwa naro. Yare gotoka ng'a yabekwa, ena gotera ng'a ntwarwara tiga toragere, ntwarwara tiga toragere gaki, mbarenge abare koba ase emeremo yabo. Oyare kobetereria ng'a tiga tominyoke torore abwo barwara, bakare gokora naki? Bakare koragera. Naki akore abanto babore ewiki gati, ekiagera amang'ana 'Omonene abeire echeche ase bare. Ninki gekogera amang'ana 'Omonene akoba echeche ase bare? Second Peter, Petero ya kabere ibere isato ebibungo bitato. Nere esababu, ekiagera mbararore eki baroche, mbararore esababu. Oria ogosoma. Petero ya kabere isato ebibungo bitato. Ritang'ani, Ritang'ani, momanye ring'ana momanye ring'ana eri, ng'a ase amatuko ng'a ase amatuko omoerio ng'a aba- abanto abanyacheche abanto abanyacheche bogosekereria bogosekereria nabache nabache baria bagotunyana baria bagotunyana okogania kwabo okogania kwabo abanyene. Egiakane, bagoteba igo buna bagoteba, ng'a ibore oboikeranu ng'a ibore oboikeranu bw'eira eria bw'eira eria y'ogocha kwaye, Naki korwa agwo chisokoro chiaito ng'a korwa aria chisokoro chiaito chiararete korwa chiakararete, ebinto bionsi nabo ebinto bionsi nabo bigende nabo bigendererete koba engencho eyio eyio. Haleluya! Bono naki gekogera bote botaiyo, ekiagera korwa giakabete ng'a Yeso nkoirana are, nonya mbono Yeso tanya gokora naki? Ng'a nonya ntariri ntwanya korora. Naki ekero omonto akore nyagitari okanigwe atige koria enyama, omanye goteba ng'a enyama nero yaitete magokoro. Okanigwe atige konywa amaru, obone na sokoro yane, ng'ina nere ore kwenga, akanywa igo, naro amoitete. Ekiagera ebinto igo bire buna riiri biarenge, nonya ngoika nabo bono iga nabo bikorete ki? Nabo bire. Bono nkorenta nde etopiki, ontaete twegere igoro y'abanto abagotu, aba bakorokwa chikorera, abagaaka, na abang'ina, na baka abamura, banto batato. Nabatebi inche tindi koirora gento negeiri. Aramisi twegere igoro ye chintakana na ababoraka ntwakora. Bono ntagete twegere igoro y'abanto abagotu. Igo buna abanto abagotu bakona gotamera, iga ebete ng'a Nyasae oria omotongete taiyo, iga ebete ng'a tamomanyeti. Ng'a oria ogonsomera egetabu gia Isaya, Isaya 46 verse 3 and 4. Isaya 45 emo, ebibungo bitato na bine. Omanyete tokonyora bokwe ase egotoka ekiagera otari gosoma. Inwe ab'ororeria rwa Yakobo, inwe abatigari bonsi b'Abaisraeli, aba nabeire mbabogoretie korwa ekero mwarenge ase chinda chi'abanyoko. Mwaagatire eri batobwatete kwaa, inyigwere. Igwa, ninche ndabe amo nainwe, nonya ngoika engaki y'obogotu bwaino, ekero morabe mwagotire, ne chimbuche chiarabire se, nimbe nkobabogoria. Ninche nabatongete, nimbarende, nimbabogorie, na kobatooria. Haleluya! Omonene nere obatongete, ng'a nonya ekero mwarenge ase chinda chi'abanyoko riria motaraiborwa, Omonene nabamanyete, ng'a nonya nekero mwarareire kwaa, Omonene nabamanyete, ng'a agakoba nainwe, nonya nekero chimbuche chiarabire se. Bono abande abwo yoruseti moyo, ire konya mokamomura taikomoira buna atagete, bono abaigwete ng'a nang'anya korwa omochie oyio, iyaigwete buna ataigweti. Abanto baria abagotu batari gocha edini, Zakaria isano isato ebibungo bine. Bono omoboria agontebia ng'a ninde amagoro nonya mbono gochia nekurura nimaete buna ndache nkore ng'irane. Lakini yare gotoka ngoserwa twarenge aiga, aro tware koganyerera mpaka rituko. rituko riere, nonya newiki engima. Aya naro Omonene bw'Emeganda. Aya naro Omonene bw'Emeganda Agoteeba. agoteeba. Abagaaka na abang'ina. Abagaaka na abang'ina. Nabanyorekane ase Nabanyorekane bare ase chinchera chia Yerusalemu. Naende. Naende. Kera oyomo. Kera oyomo. Nabe nenyimbo yaye agwesirera, ekiagera babeire abagotu. Haleluya! Ekiagera babeire abagotu, chinyomba chinyinyi, nonya emiaka yabeire emenge, igo bakona kogirigenta. Haleluya! Psalms 92 verse 12 to 14, Ibari kogota. Akona korereta, ng'a yaani totigane nainwe iga emiaka osirini korwa bono onyende moyo, naende tochia koumerana. Aro mokobora ki? Nere bono naki aye oyo goika abe moiseke oye, ekiagera nkona korereta. Inki gekogera nkona korereta? Nonya riria ebirengererio biane amang'ana amororo, ng'a nonya nekero emechando yachire, Igo nkoinyora bwango 211 ogotera, natere ekebugo gia kabere, Nonya ngochandeke ense eye, ningaramere Yeso, Mechando neba emenge. Ekero namanyire ng'a gonkoremereria ase Omonene, naende ekiagera amatera aya are ase omotwe one, igo ngokora okwo, naende nachaka okonde, nintere nomogoko konde ense y'ebibe. Nintere nomogoko Haleluya! Igwa, abamura mbare bakore gochikorera bare ase emechie yabo, naende bare ime y'edini, lakini ebinto agokora korwa Jumapili mpaka Ijumaa mbiri bi'ogotabataba. Bang'ina nabo bare edini bakona kobekera bataba more amagisi. Yoka akamoiseke gacha gacha kadegaine baba gacha karora obororo. Okoba chinko chire irongo rende ng'o oranduse rinde oche enyatundo. Omorwoti okorache aa natonga motambe okorusia urururururu omoringoti oyo bwe gaki. Kwegwa omong'ina okomana ning'ende ichigo gose igare inche nindete omoiseke omonyene are ekabira eye bono gokoreta omokia. Babere. Aye ogochia korenta endo, naende omomura ogocha ororo natonga motigerwe ake, egerende gose ere naitabe. Omana kobora oyo ong'ana omotungi lita mia mbili na kumi, nki obwate ogochia komoa? Motebie onde omonyakuri na gaki omong'ina koranche antebie, Omosubati igoro bwanchete amatuko amerairie, ekiagera otemire ase akonyara, inkwane goitaba. Bono amariko agoteba ase abang'ina baria bakona kobeka amagisi ayio ogokomera inye igo ogosaba. Bono ekero okwete nabo ore obwe emiaka emenge kanga kwabarerwa abache kore abange, ng'a rakini ase engencho okona kobeka amagisi, bono kende nkeria ande. Ogosemeria nkoreo. Ogosemeria nkoreo. Ase omote. Ase omote. Ekero ogechirwe. Ekero ogechirwe, noseboke naende. Na emeseboko eyio. Na emeseboko eyio. Tegosira. Igo ngosoma ore gose ngotera ore? Nki omino ki ogokominyokia indoche gokaransa? Okay, soma bono. Nemeseboka eyio tegosira, yakera agwo chimaate. Emeri y'omote oyio. Emeri y'omote oyio. Neise kogota. Ime ase riroba. Na egetugi Na egetugi kiaye inkegote. Gesire. Ime ase riroba, nonya naboigo ekero embura eratwe, nigo keraseboke na gosokia emeseboko buna ey'ekemeria. ekemeria ekeyia. Haleluya! Ekero omong'ina akure gose omogaka korwa enka, abana batigaire, nabwo emeseboko, ng'a naende emeseboko eye tayatigaire, omong'ina oyo okure gose omogaka, ng'a nonya orure oo buna egetugi, ng'a naende ekero embura ekona-gotwa, ng'a naende egetugi eke igo kegoseboka. Ekero egetugi eke gegoseboka, mbana ki giaseboka? Abachokoro. Bono nokona kobeka amagisi, omoerio gokobara tore ebinto korwa osirini, emiaka ero tisaini. Bono okumina kong'aigwa nki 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 kiarenge ogochaka bono kiarenge aiga. Abande Nyasae obasesenie na abachokoro, iga abwate abamura bane ababagete, abana bare Nairobi, momura oyio kare Nairobi, barabwo akobaroka abana bande. Momura oyio ore nka aiga, ere abaye koba ng'a Nki oganyete? Yoganyete bokare koira? Ngokoirera bore. Bono bamenyete bweka buna entorobo, kabugwa oagachete buna riria kare, tari korara esuguna onde. Bagina lakini naende ime y'edini noore, noore ime y'edini omanyete, omenyete aye bweka. Nkwana gosoma getabu ki'emerang'ani getari ng'a abachokoro nerutwa, merang'ani kumi na sita ebungo saba. Aye nkwana korora buya bw'abachokoro, naende tobatageti. Abana bakorwa Nairobi, bakorwa Mombasa, baria bakare isiko tiga aba bare nyanuguti aa ekenyoro. Riria ogoteba ng'a rora agachuchu karia akamwamu, onyenyere abana bande baria. Omwana oyio ore kaa onyenya, kiagera ere nere egasi atureiriri, obeka riko riria achakire gotogota, omong'ina ekora buya omanya komotebia ng'a igwa aba, igwa aba, nyoko ngokorangeria are. Omwana oyo nyoko oika mwabo, oboria ng'ina ng'aki kware goteba, yaya inche nakorangeiri, naende onye intakoirana, onya komotebia ng'a yaya mama tararaga, igo nokorara? Inche, iga ase taiyo okorara, nki omineti? Abageni bono nimbwate abageni, bono osike, ekiagera abageni mbakorete ki? Anga abageni abwo batanyenya, tiotabarera banyenye. Igwa, igwa buna amariko agoteba, Isaiah 54 verse 2 and 3. Isaya 54, ebirungo bibere na bitato. Bang'ina baria bangete abachie okorwa igwa buna amariko agoteba. Iroka agotogeria ng'a mbariete enyama, naende enyama eyio torenteiri, atachwachui. Gareyia ase okobeka eema yao. Igwa abang'ina na abagaaka, gareyia ase okobeka eema yao. Orambore ebitambaa bi'eema yao. Rambora ebitambaa bi'eema yao. Tobaisa gotiga. Tobaisa gotiga. Korambora. Korambora. Chingori. Chingori. Na kogo. Na gokong'ia ebirochi, ekiagera. Aye noroche. Ee, norande. Aye norande gochia ensemo. Ekiagera norande gochia ensemo. Y'okorio. Y'okorio. Na ey'okobee. Abachokoro b'abaiseke mbaro, na abachokoro b'abamura mbaro. Bono omosarara oo norande, gokorosia ebitanda, oyo o Nairobi na oyo o Nyanuguti, bonsi baarari getanda. Bagotora ebirogo igoro, tagochaka ng'a aye tocha, tocha, naende nyoko tana gosiba ritambaa, oyo ere okare Nairobi ndiachaka gosiba amakoro are obosa, naende ime y'edini noe, eh, naende gatogotera, Yeso, Yeso, wakangosaba. Gokorangeria abande. Aya nayagotang'ana koraetanie kuringana nebituruturu ogokora, ekiagera totageti abachokoro, naende tokumeti mante nonye nekero orakwe, etisati eria ogoakwa ebichara aiga omotwe omogima ng'a rest in peace mochokoro oyo takobeka, ekiagera nkiaroche ekiya asore. Garerie ebirochi, ekiagera aye nokore naki? Norande. Abagaaka mbare, abagaaka mbare batarata amaremo baka bono, naende ime y'edini noo bare, ande gotogochera ng'a esegi nendoo, na barabwo batera esegi ng'aki ere. Esegi erorete koruka mpaka ime ya gento ki? Akabatebia, Momanyete, inkona gopima ande omoerio inkwatane, momura oria oisanire, kagoorokirie omomura ase akwagacha esaiga, lakini nonya nere omonyene tanyebwatete. Emete nere osimegete roche, mete emenene, eyende para neyaye, ekero orarware, orware, abakora gosabera ng'a aye Nyasae, oagwache ogotumokeria egekero, naki barore gose nto, naki bono tokoba, naki tokobuga. Mbari gocha gokorora. Kabakoigwa esimi ng'a ase arigerereti na aarigerereti, igo bakona korigia abagori b'emete. Naende baria babwate ekemuramuri bagoaka nse mara moja na gosokia chibao. Buna esirimbi ekoba ng'a piriri, omogaka otimokire. Yaani gotokonya korera nka, Tata ominto ee, baigwa tatiga, Tata ominto ee, nomuya ee, baigwa tatiga, na gocha ekero Aye okorerwa nka, naende kwarerwa arari. Abagaaka motagwata oboremo, igwa buna amariko agoteba, Isaya 28, Isaya 25 isato efungu ikomi na kianda na 20. Bang'ina nabo barakoreme eburoti engima, abamura abaorokereretie ekeginga, bakanyora kogokwana nomwana korwa oge kilo hamsini ng'a agokomera agochia. Lakini mokamomura ng'a agokomera chikilo isato. Mbuya rende naki yacha ang'e. Buna okobutoka moyo bakariga goikeka. Aye oike geita na otasoa omochie, oigwe buna bakabamura bakorera, Boraria ebituma, ee, boraria ebituma, boraria ebituma, ee, boraria ebituma, ng'orareme emegondo, ee, mama ominto orenge omoremi, aigwatire emegondo, ee, bagwatire emegondo, bono aye bakorera gose nemegondo. Kai, soma, buna koreng'ana. Buna koreng'ana emechando eyio erabe ekona-gocha. Igwa, baria motarata amaremo, buna koreng'ana emechando eyio erabe ekona-gocha. Nebanyore inwe. Nebanyore inwe. Nebe ekona-gocha. Nebe ekona-gocha. Emambia ase Emambia ase emambia. Ee. Omobaso ase Omobaso na obotuko. Nigo erabe emechando. Nigo erabe emechando emebe. Yokoondokia ase okoigwa amang'ana atomirwe. Mang'ana ki atomirwe? Oborere nigo bore obweng'e. Oborere nigo bore obweng'e. Omonto agosinywa kwera amore ase borabwo. Nekiebisio. Nekiebisio igo kere ekenyerere. Ee. Monto atari konyara kwebisia. Bono tiga naborie abang'ina baria bachete nyanuguti ya kare. Oboremo riria buna bwang'ana, na rero nabo bong'ana. Riria omanyete igo bwabwatete gose nepara rogoro, bokabwata roche. Ase engencho mwarenge abamura bane, babere bakagenda rogoro, na babere bakagenda arari. Oborere bwabeire obweng'e gose mboraba? Aya gocha gwatera abao, aye bobe gocha gwata. Aye bono goikwa ase oyo ere onyure amate, ekiagera tamaeti eki arakore. Bono naye goika bwate goika, ekero kera omonto anyore ng'ake, atwomere aria ense otwomerete. Iga ekiebisi nekegare kere gose kiabeire ekenyerere? Motagwate oboremo kere kende bwaba, inyebange emanye ng'a naki nkonyora bang'ana, ee, ekiagera eburoti nanyerorire, indore ase nkoagacha, tinyagacha bw'omonto, naende inche gotagorigwa. Ng'a naende bakarigia gosoma abanto bare ime y'edini, abange nabwo bagocha gokwa, kebe ng'a karatiga, mbora momanyete tachete boremo, obere mocha rigo. Bono gotogocha torora ng'a eh gaki ndoche ng'a namomanyete ng'a kirinde aba. Bono etebeterereti nkuname gocha nse ake, ekere nogose naye, ekiagera efuriji yagonchoire ekiagera kwamenyire oo. Lakini motagwancha gwata amaremo, ekiagera ase Sulemani agateba ng'a omonto amenye ense eye emiaka emenge, aibore abana rigana erimo, amenye obogima ategogetie, naende ogokwa tatindekwa namasikani. Omwana okwerete enda ya ng'ina iga are obw'engencho goeta are nomonto oyo. Haleluya! Ecclesiastes 6 verse 3. Morabie sana nigo omobisa tomoa amang'ana ayio aya. Ogaya gochaka kende bw'omong'ina tebia omogaka ng'a omogaka, tangasera kera omwana ase akoagacha, ere ekoba kebe, ekiagera emechando teikoera. Abagaka mbare bakona kogora ebinto bakobisa, akoiroka aba abake, aba abake size ya ya bwana yangu, akogora ocha tari mokungu amanye, ng'o otagete amanye? Oria otagete amanye nere okogorera. Barabani komeresete ebiungo ishirini na mbili, onye ogosoma, anto orenge kogora bakobisa, ogore orete ogacha, inche amariko atebete ng'a mokao tamanya amang'ana akorwa omonwa oo, ama amang'ana akwanwa gwacha kobisa ebinto, na amang'ana agokwanwa tari ege emeroberio, mahali ulikuwa unaumia kwa pili yako. Omonto omuya nigo agotiga omwando ase abana baye. Bagaka baria mokona kobisa ng'ai moigwete ogwancha kobisa ase abana bao. Erio. Na ase abachokoro baye. Ee, abana bao bakonyora, na barabwo bache gotigera barabwo abachokoro. Bono ase okonya goteba ng'a inche tintageti amanye pi, ogorete egari, mokungu atamanyeti gari. Ko bono igwa abakungu buna bagoteba. Omwanchani akomanyia ng'a ngochia are kogora egari, mpaka riria ataragenda korora ng'a ngari aye nagani akogora, aye igo okoigambera orogere, oire rigoti otetwe. Mwabana ere esababu akorora ng'a tiga agore kora igo, nonya naye tigositokera buna omonyakenyoro ng'a nare ogorire egari. Lakini naki amariko agoteba, Karang'ani komorende ekebugo ekemo, mokungu omong'aini nki agokora? Iga akoagacha, na omoriri otagora ase okonaga kwaye atangaswa. Bakabamura, bakabamura mbare bare edini. Inche nkorandia abare edini, tari abare isiko. Are edini, naende gagotera, yaani gogoteba ng'a totere, agotera buna enyoni eyio ya mambia saa kumi na moja. Bono akambia bakabamura mbatere chikwaya, aye kabe ekwaya ere ekoba kebe. Aye kare kare edini, ninkoganetie Omonene. Naende tokorora batebeti ng'ina ng'ina biare ng'a igo aretire buna ndetire, rende inche igo akogosa. Naende bono aa agoteba naganetie oyo, omanyete aye nokira, kero bagoteba nokira. Mae igwa, omochakano isiko ase ebuku sarasini na inye. Abakungu mbarabwo baretetwe bakarosia obogima bwabo igoro bokaba obobe, na aye gese gwacha, na bamomura are konya norora ng'ina, omokwanie, omogorera kende, rero bono ensinyete, ekiagera noo ore. Omochani oigwe ng'a nakora shopping omoirera, ehe, atashuhudia harufu kila pasi. Ekiagera ng'ina airerwa. Gaki ekero amariko agoteba ng'aki, Nyasae tari gokorerwa ekeche ekio ogosimeka nakio ogokora ki? Na Susana 36 ebibungo bibere, nere yateba ng'a o, amakoro aro morike Susana. Nere yateba ng'a gokorema engoro, arareme ere enaki. Ekiagera erwao amang'ana namaonchoreri. Mundu otaigweti nyoko biara anyore kende. Naye tiga Nyasae agokonye basome, naye utashuhudia hiyo harusi pia. Yaani igwa, omokungu oyomo akaba are etaoni, akana korigigwa ase esini akabora. Ekero acha gotoka agatoka ore esaruni, ominirwe enusu, omotwe enusu, omanyete omomini asili, gakominire aikire emioro, igo igo okorire ensemo eyemo. Bono riria akorirwe enusu, akaigora esini. Kobono ataragenda Saruni, moka oye agaaka esimi agateebigwa, Mama okuure, oyokomoakera mokoye oye. Igo moiseke omwabo omokungu oyo. Omosacha oyo akamoteebia ng'a nomaete, mama okuure. Ere agakaga ng'ina, ng'ina oiborete omomura. Akamanya ng'a bono pole, bono goika twebange. Bono inche narengereretie kogenda Esaruni, tiga ndaike Esaruni, erinde tindi gocha. Gaika Esaruni akabeka esini echache, esini ekagenda ake, akaigora. Ekero aigora, ekamanya komoteebia ng'a you tried to call me but I was what? I was not available. Bono nabeire available. Bono naro mbaete omosacha ogopora. Ngwatema konigia inare igo, lakini bono nakorire naki? Natokire. Bakungu mbaye baria bagateba chipogisi chitwereire ogochia koimokia igoro gwakagana epogisi endimo okoimokia ande agapisi karia goika kobwate atakaera atamanyeti kende gienka atimogete oo. Omonye komotebia yaani gaki inki otanteberie ng'a mama okwa? Bono agotebia ng'a mama okure. Ekero agotebia mama okure igo nkoigwa ng'a mama okwa. Ng'aki bono gwatagete ngote? Gaki inche mbono iga nkogenda gaki, gaki inche mbono iga nkogenda. Akamotebia ng'a bono naki otaikogenda. Bono ogotiga nyebange, ekiagera ekero nagotebia, ogwatebia esabuni ogocha. Nki kiagerete akagenda esabuni? Ekiagera ng'ina omomura okorire. Naende oirane ochaka gotoiroka abamura bamwabo, kana gokora buna echeche. Oyo ogosoma shina nane shina ime. Omonto okoura ise gose ng'ina Igwa, omogaka ogokwa, abamura babwatera ebinto koboko, batebia omong'ina, Aroro ento ogotindeka kore moyo, ebinto ase kwarire nsamire. Omonto okoura ng'ina gose ise, Enibo yabo, enibo yabo, erio oteba, omanya goteba, Ebi Iga tibiri ebinto bibe bono gotema ama. Oyio nigo are omogisangio bw'ogosiria. Bw'ogosiria. Egari ting'a gotema ama. Mama akareta gochia ase akorora buna omoito arare buya, tana korara buya rinde akorera gokia. Okora goteba ng'a naye bo, negiancha irusa, giancha irwarani. Banto bande mbare bare ababe ase okorenda abaibori babo, igo mpaka abamura na abasacha nyene. Bare abaya, akoba omoboria omoibori korwa oye obareta igaa bono mwaye aa, omanya kobeka ekasi ng'a monto tabasa gocha aa. Igaa bono inki omweka? Inki mokorengerengerereti? Ng'a omo omo omoibori ogoika ase agokwana kende, ere etoke ng'a nere ore ang'e, amotebi ng'a baba omwana one ochikare, ompete gogotangasera ng'a monye gokwegemeria mwana otoiyo ase erieta ria Yeso. Rabanishiri ebuku ishirini na moja, nani atasoma huko? Rabanishiri fungu 21. Nimate abande bamanyete ng'a ndakorifaa etaya ring'ero nario. Oise koba neribero, Igwa, baria bakwegemeria, oise koba neribero ase okonyora omwana bwango korwa ase omochakano omoerio oye tori gosesenigwa. Haleluya! Naki gekogera ekero omoibori are nyagitari, oria bwekwatoreti ng'a nere okomorenda nere amotebi kende, ase akobutorera eng'ori iga akorangeria oria otakagereti. Ona korangerigwa, ona korangerigwa, ona korangerigwa, ogoika ogateba ng'a mama nachire, baba ngwachire, ee, ogotiga gokwana. Ng'o oyio omoganda? Ase noyo orangerigwe. Bono naye onye kwabeire nebahati, kwairire omoibori mwao, kwamoirire ase omenyete, karue ribaga, kera omonto akorende, kera omonto akore amaya, erinde gekoba ng'a omoibori ogotimoka are, atimoke ase erieta ria Yeso. Erinde atebe ng'a abana bane, muna mwanchandekeire, nainwe mochandeke orwo. Haleluya! Takwegimeria ng'aki ng'a yaani naye otagete ko aye aye nkonya ribesa riria ogocha korora omorwaire bira biegwe, kiagera naye oroo. Iroka abaiseke nkoranga gokobera naende tari aa, magana aya taracha kenyoro eke, naende emoyanchera. Omonto ogenda bosongo korenda omorwaire, oika bosongo, omorwaire naende oyogocha oria omorendete, erende omogore ritunda, ere nere ororo. Orwo omanya goteba ng'a, Ngocha ande kamati inche gogochencha. Ee, inche. Ogochia gocha orara kabere, onde tana gocha korora omorwaire oyo, naende oyogocha tai korwa kende, kwaigwa goaka esimi gochia ng'a aro, gaki abwo. Onde tari oyogocha gonchencha inche, Rende kwarara oo gwachete oramorora. Abande naende baria b'edini, ekero omorwaire oyo akuure, orugwa oye, kiagera omoiseke ng'oyo oye, omoiseke ng'oyo oye, eh, suka ensemo tagatacha. Yaani buna otai buna bagosuka ensemo togatacha ase ense, na edini naro abatekeire basuke ensemo ekiagera ore omotindi. Bono okoigwa ng'a timwakorera iga, timwakorera iga, timwakorera iga gaki, timwakorera iga, gose omoerio ngocha gokwana iki gaki. Barakoboria ng'a mbabe omobaro gokora, norabatere. Kwaigwa ase amasi arure ng'a aye omosubati, amang'ana nare, oakwe ebiboko, gose ogende bwooganye rituko ri'amatanga, ekiagera ntoigweti ase orochi gochia. Naende gocha goika ekero ki'amatanga, naende nabo osirete discover your value, motua, community service igaa, bono okoigwa ng'a omoiseke omonene bagokwana, Aye nigo omoyega o mama, nabamwachire gotoa pole, mbuya mono ase ogocha. Mama rende orachandekire, lakini konya taraikera ngaki arenge gokwa, konya borwaire mbora naki mama ominto mama ominto omorikano kiamamokano kigochanda. Omoerio ekero ng'ina atindekirwe, naende ngocha koirana are gochia omochie oyio. Bakorana, bono onye namatanga akobeka enyoro, ere gakonya kobera inki akoenigwa. Chikamati chire nyomba, Esungurire bakabamura, chikamati chire nyomba, na ime y'etini noo chikorete ki? Yaani agochia ng'a omoiseke oyo ogobuga bwoye? Ee. Onye oumire rende gochia gati baye atebe ng'a bono nabo bagwaterwa, gose igo ngochia gwaterwa are. Osoa bono kona kobibera, osoa kona kobuiria obongo bw'omosacha oye, ng'a moseri, ere okorire gento gete, ere okwanire gento gete, erio nere abaiseke mbakorete ki? Okorema takorarema buti mia tano, emoiki nonya namareko igoro aiga, imikesi ekoroka, onyore ng'a nonya nokoboko ngokore iga, erinde ngoicha gocha ng'a monto bono ogonkwania korwa engoro ime, ngoicha anyore obomaene naye ogonkwania, erinde ntabe ng'a wuuii, konya nyorere korwa engoro ime, bono agokonya gose tinagokonya? Karareme enyeng'e, ekiagera nakorama. Nabatebirie buna abang'ina bakorora ng'a omwana one okure bosa, ng'a ekiagera atiga chinyaroka. Onye mwateraneti chinyaroka nabamura, nabache korora ao nabarabwo mbarateranigwe. Omorero tiga tokore gotore ime y'edini, tokorera namaya, erinde abande baria bare isiko y'edini kobagotoora, bang'uswe norogendo rwaito roria batatebirie ring'ana. Haleluya! Ancha nyoko buna kware gwancha nyoko oria. Ancha mokamomura oo nonya ore buna are. Mong'ina naro okona koboria oyo otari kieni tata ng'ai okoira. Aye kwagotebia getieni nonya nase ebibe binde egento ki'engencho nao aye. Ng'oria ogosoma emereng'anio ikomi na emerongo 20. Ase abang'ina baria batete abakaba mura abare nyabieni. Achandegete agoteba ng'a ning'ende isiko tinkora ntonyakieni kebe buna oyo. Omokungu omonyakieni. Omokungu omonyakieni otari na semi. Nigo anga buna ebonyi. Nigo anga buna ebonyi ere ase chimioro chi'embeche. Ere oyio okoreera, otamanyeti kende, okobeka obosera okwanete ensuburi riko, buna egochaka gosara ochakire korua. Bono gakorete akorete obokima ekeiyo ekegima, lakini inse kobeka ekiara nobe takoruoroka nse, nonya ne riberera ndikorete ki? Lakini aye nekieni okoreera. Ochandegete, onye ng'a tata omwana one gaki tari bobe ngogotebi, onye nebuku nabo egoteba ng'a abaibori bakwanere abana, ebuku, oboigwe ekebugo kera kire ng'a tiki, tata gaki bwekora omoiseke nonye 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 kwekoreta gaki obwekaine nonye mokamura oria bwoyo one, bono okoba omoiseke oria tari smart gaki tari ekieni, bono aye oyo bono nkieke gaki, yaani ochaka kona kobiyoya, ona kobiyoya, ekero amariko agoteba ase egetabu gia Tito. Ebibungo bitato, ng'a abang'ina abanene baorokererie abake. Ere osoa kobiyoya, oorokererie momura oye, buna akwanga omoiseke oye arentire, ekiagera tari kieni. Ng'a bono oyo obwate okogoro okonene, oyo bono aye. Mani ng'a naye tokobwati, tokobwati buya ekero gwachete, buna rero gwasokire chinyama, yaani omotakweri igo ororane omonto. Tokobwati buya, toborie baria barengeo ekero gwachete. Gaki aya baratotebie, eh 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 eh. Aya inche oyochire, teba Nyasae bw'Omonene, mbuya mono, ekiagera kwarora ng'a nere ogwenerete bwona. Bono omokonye tomenye, gose bono tari babange? Yaani nigo twangete otinyere chinse buna engoko yatokire obosi, lakini ime y'edini noo ore, naende gotogotera, Tiga kera etayayoke, mosunte ngocha ore. Ng'a tiga kera etayayoke, tokeyaye kore naki? Yoke. Mathayo arabagera tokore egosori, bono ekero ngocha konyora chinsa, ninche ntebe ng'a omomura ataranyuoma, ninki amariko agoteba. Bang'ina mbare bakona gotebia abamura babo ng'a, Bono tata oroche aye, oroche aye, nki orengerereti lakini? Oroche mara ebigori biao omoino oo aye obaretire abaswani. Igo okonyekana nainche okoreta, inche ng'ende nabisumeke echiro, nyakorora abagoeta omwaka oyo okongokindete ng'aki oroche. Erio ekero akomotebia ng'a onywa oruru, Saiga takoreti ki? Goikaransa omanyete buna ekio gioka. Jeremia 29 ebungo bine. Otirimboka. Ekero omwana-gotebia omomura ng'a onywa oruru konyuoma, aye karabwate amang'ana ayio agosomwa ase egetabu gia Jeremia. Na abamura mbare omosangererekano oyo, baisaine ng'a kanga banyuomire. Lakini okoigwa kona kwarora ng'a oyogocha konyuoma taraigorwa, agoigwa igo bwemainete, Psalms 127 verse 4, egoteba ng'a abana. Bono karaganye abane emiaka eragenda, erinde omenye korenta amanyamamiri na omomiri tari gwoka. Bono omorero bw'esemi toiyo. Genda namariko onye kore ime y'edini. Ninche omoiseke, na omoiseke nere onye chingaki chiaikire, omonto agotebia ng'aki do you know what? Teba ng'a no, I don't know please can you make me to know rahisi igo. Nagochaka komorama, eki nonye noria aramete, nakora bigi. Isiko y'ekieni kebariri otiire ekieni koacho. Omonto mwaye Jeremia, aya naro, aya naro Omonene bw'Emeganda, Omonene bw'Emeganda agoteba, Nyasae bw'Abaisraeli atebire, Ase abanto bonsi arusetie Yerusalemu, akareta Babeli omosomba, number one. Abamura baria morana, abang'ina baria bare goseeta abamura banyuome, baagache chinyomba namba ibere. Ee, ekeene, namba ibere nemegondo bakorema, basimeke endagera, naende ekeene, ee, namba isato, igo monyuote okonyuoma amaigo kare. Namba isato, bono gokona komoteebia ng'a nyuoma kwanyorirwe, karahakikisha ng'a enyomba nebare pi. Naye gochaka koba piko ng'a mwaka otokorera ntaraba piko, karahakikisha ng'a amaguta agocha kweyaka kwayamanyire, ekiagera etuki namaao, obosio namaao, amaguta naro agoakwa gose nepensiri, omonwa ngoakwa ore, manya ng'a ase ogocha goikera ebigoti, eribu yakorire ki? Ukiona biaelea, jua vimefanya nini? Eh, rema endagera agocha koragera. Buna oroche are raundi igo, tokana ng'a nomoika agoteire, nki akori? Alafu namba isato, bono okonywa amagokore ng'aki? Oche. Bono gokona komosukia ng'a nyuoma, karamochaki korwa igoro, aratware enyomba. Namba ibere, atware ekio omoiseke oye agocha koria. Namba isato rirorio anyuome. Naki raterere abamura na abaiseke. Ekero chingaki chiairete, Yeso akaiborwa, na ekero chiaika, akabambwa, ekero naende chiairete, akagenda aroro. Naye onye chingaki chiaikire, chaka esabari, ekiagera ki'enyinka erikobao korwa rero kare na kare. More nabasesenie, mbuya more ase ogontegerera.